Hola chicos, bienvenidos a mi canal. Hoy estoy en las aguas termales de Santa Rosa Cabal, Colombia. Y mirad, todas estas cascadas tan bonitas, así que venga, vamos a descubrir más. Hola chicos, me encontráis en la cascada tan bonita. Y ahora me acabo de fijar, es que en el centro está una estatua de la Virgen María. ¡Qué bonito! Y mirad este paisaje tan bonito, la cascada es preciosa. Esta es la más fría de las aguas termales. Entonces, ¿queréis recorrer todo? Así que venga, ¡vamos!